more seashells? Yeah. A bit. Okay, go ahead. Yeah, I told you, I'm okay. When I was a kid, I loved looking for seashells. I know she likes seashells. did ice cream. It's not fish. Crab ice cream. Wow! Oy, don't throw the trash there, ha? Dito, Mami. It's melt already. Wow, what's that, Sarah?